Nos encontramos en la charca de la Albuera de Jerez de los Caballeros, ya que el próximo día 21 de junio se va a celebrar el tradicional concurso de pesca Charca de la Albuera. Joaquín Gordillo, presidente de la Sociedad de Pesca Balboa, se celebra, como decimos, el próximo día 21, el tradicional concurso en su 302 edición. Esperemos que se celebre, que de aquí a esa fecha no haya ningún repunte, ninguna cosa que esto se anulara, pero siempre estamos a la espera y a las órdenes que nos dicten los organismos. ¿Qué protocolo se va a llevar para este concurso, Joaquín? El protocolo nos lo marcará la Federación de Pesca de cómo tenemos que hacer las cosas, pero en un año atípico como el que estamos, como el que ha sido, como desde el 14 de marzo nada igual, pues todo va a ser diferente. Entre lo más principal que solo va a ser deportivo, que no va a haber asistencia de público, ni habrá fiestas, ni habrá la tradición que había del pueblo a bajar la charca en este día. Me decías también, ¿no?, que vaya a mantener esa distancia y el concurso se va a dividir en 3 zonas. Sí, la charca se divide en 3 zonas para el concurso y así por zona iremos nosotros luego en la entrega de premios haciendo la entrega por zona para que haya el más mínimo juntarse los socios, juntarse los deportistas a la hora de todo. Estamos hartos de pedir prudencia, responsabilidad y que el civismo reine en este evento. Entrega de premios que también se va a celebrar aquí en la charca de la Albuera. Se va a celebrar a continuación. Después del pesaje vamos a hacer una clasificación lo más rápida posible y vamos a hacer una entrega de premios aquí en la charca para evitar las aglomeraciones como otros años en la Plaza de España y eso. ¿Cuántos inscritos hay para este concurso? Hay de momento 163 inscritos, que han sido en el plazo de inscripciones, pero hemos abierto un día más el lunes para las personas que al cambio de fecha del 14 que teníamos previsto al 21 unos podrán apuntarse y a lo mejor otros no podrán ir y les abonaremos la inscripción. El horario va a ser el mismo, ¿no?, que los concursos anteriores. Comenzará a las 12 de la noche y finalizará a las 11 de la mañana. Sí, el mismo horario de pesca que otros años, eso exactamente igual, a las 12 de la noche. Hasta empezaremos con un minuto de silencio este año, pues muy merecido para todas las personas que han fallecido, y terminaremos a las 11 de la mañana. Los premios serán equitativos, todos iguales por zona. Va a haber unos premios más importantes o primeros, como una televisión, o unas cañas, unas paletas o eso, algunos premios, y luego el resto va a ser unos vales de dinero, porque a través de la SINGE hemos quedado en hacer para el comercio de Jerez, para poner nuestros granitos de arena para el comercio de Jerez, una serie de dinero que es importante, porque van a ser entre las dos zonas, van a ser aproximadamente 1.400 euros. Va a haber por cada zona, va a haber, creo que son 3 vales de 50 euros, 3 vales de 40 euros, 3 vales de 30 euros, 3 vales de 25 euros, todo por zona, lo multiplica por 3 para gastar en el comercio de Jerez. Porque otros años nos hemos ido a grandes comercios de la población, de Badajoz, de lo que sea, y hemos hecho esos gastos, pero como ayuda al comercio y al empuje para que salga Jerez de la crisis, pues nuestro granito de arena. Hacer estos vales y que se gasten en el comercio de Jerez. Nosotros este año, como he dicho, en este año muy raro, no sabíamos cómo íbamos a hacer, si iba a haber concurso de tradición o no iba a haber. No queríamos romper la tradición, como no se ha roto casi nunca o nunca lo hemos conocido, pues no lo queríamos romper. Después de cómo va la desescalada, que ya no ponían eventos de hasta 200 personas al aire libre, y se abrió en otra fase de la escalada la pesca deportiva, la caza y pesca deportiva, pues creamos que se reunían los requisitos para nosotros hacer el concurso tradicional. Así a través del concejal de deportes del ayuntamiento lo solicitamos una autorización a la delegación del gobierno y creemos que ya está concedido. Según me ha comunicado la Federación de Pesca, ya está concedido para el día 21. ¿Algún ruego, Joaquín, por último? El ruego es de rodillas, que haya prudencia, que haya responsabilidad y que no pase nada.
que es lo único que queremos todos los años, que terminar el concurso, terminar el evento sin ningún incidente y sin ninguna cosa.